Avropa Birligi Türkiyege gaz ve neft yataqlarınıñ araştıruvı ve Qıbrız yalısı yanında burğulama içün sanktsiyalar qoydı. Sanktsiyalar Türkiyege Avropa Birligi azası olmağa istegen namzet olaraq yardımınıñ ve Avropa yatırım bankından ödünçlarınıñ eksiltilmesini közde tuta. Bundan ğayrı, Brükselde Ankara ile ava alâqası aqqındaki añlaşma üzerinde aytışmalarnı toqtatmağa ve nufuzlı türkiyeli siyasetçilernen bir sıra körüşüvlerden red etmege qarar alındı. Türkiyeniñ provokatsiyaları qabul etilmez. Bu meselede biz Qıbrıznıñ tarafındamız. Ümüt etem ki, dünyada olayatqa bütün buhranlarğa qoşulıp, bu daa bir buhran olmaz. Türkiye konğa ne qoyulğanını ğayet eyi bile ve Avropa Birligi bütünley Qıbrıznı destekley.